Size hazır yufkadan ıspanak böreği yapacağım. 1 kilo hazır yufkamız 6 adet. Yarım kilo ıspanağımız, ayıtlanmış kurutulmuş temiz ıspanağımız, yarım demet nanemiz, yarım demet maydanozumuz, yarım demet dereotumuz var. 8-10 adet de soğanımız, yeşil soğanımız var. 300 gram peynirimiz, yarım su bardağı çiçek yağımız, pul biberimiz, karabiberimiz, tuzumuz. Üzeri içinde 1 adet yumurtamız var. Şimdi hepsini ince ince kıyacağım. Bütün malzemelerimi böyle hepsini ince ince kıyıp sonra bir kapta karıştıracağım. Evet, bütün malzememi kıydım, bakınız şöyle. Şimdi geri kalan malzememi koyacağım. Çiçek yağımı koyuyorum. 1 kaşık şöyle tuz koyuyorum. Tuzunu kısıyorum çünkü ıspanak tuz götürmüyor. Pul biber atıyorum. 1,5 kaşık. Kaşığın ucuyla da karabiber atıyorum. Bunları güzelce bir karıştıracağım. Evet, şimdi en son peynirini döküyorum ve tek tek yufkalarımı açıp üzerine serpip kapatacağım. Evet, yufkamı açtım. Şimdi yeşilliklerimi üzerine atıyorum. Şöyle güzelce elimizle onu yaymamız lazım. Yağlamış olduğum tepsiye bunu şu şekilde kaldıracağım. Şuradan alayım. Şöyle tepsimi yağladım. Bu şekilde bütün yufkalarımızı sereceğiz. Evet, 6 tane yufkamı tepsiye döşedim. Şimdi üzerine yumurtasını süreceğim. 1 adet yumurta demiştim. 1 adet yumurtanın içine 1 kaşık zeytinyağı, 1 kaşık da su koydum. Birazcık incelteyim yumurtamı diye. 185 derece fırına vereceğim. Bütün yufkalarımı yağladım. Şimdi fırına veriyorum. Önceden ısıtılmış fırında en az bir 35 dakika pişecek. Evet, fırından çıkarmış olduğum böreğimi servis tabağıma aldım. Afiyet olsun.